Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Хӗрарӑма мухтар фестиваль-конкурс иртрӗ. Ӑна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен тата ашшӗсен канашӗсем пуҫарнипе йӗркеленӗ. Конкурсра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрлешӳсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине Надежда Александрова пӗлет. Тӗрӗссипе ку конкурс фестивале пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче ирттермелле пулнӑ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула куҫарма тивнӗ. Салют культура керменне ултӑ команда тата зал тулли куракан пуҫтарӑнчӗ. Вӑйӑ пурте пӗлекен «А ну-ка, девушки» конкурса аса илтерчӗ. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Вӑл конкурсӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине, тӗрлӗ лару-тӑрура ушкӑнсем тупӑшни усӑллине палӑртрӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева республикӑра ҫӗнӗ йӑла ҫуралнине, конкурса мал ӗмӗтлӗ те хастар ҫынсем хутшӑннине, вӗсем Чӑваш Енӗн пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшнине каларӗ. Кӑҫал хӗрарӑмсен обществӑлла юхӑмӗ 95 ҫул тултарнине шута илсен фестивале ирттерни питӗ вырӑнлӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем те ҫавнашкал вӑйӑ хӑйсемшӗн пысӑк тӗрӗслев пулнине пӗлтерчӗҫ. Конкурса темиҫе эрне хатӗрленнӗ. Хушма ӗҫ коллективсене татах та ытларах пӗрлештернӗ, туслаштарнӑ. Ӗҫӗсем нумай пулчӗҫ, мӗншӗн тесен хатӗрленмелле, сценарисене ҫырмалла, ҫынсене пухмалла. Вӗт-ха пӗрле вӗҫ хатӗрлемелле вӑл япаласене. Ҫавӑнпа та нумай ӗҫ пулчӗ. Эпир юрларӑмӑр та, ташлама та вӗрентрӗҫ пире. Артистсем те пултӑмӑр. Кинори фрагментсенчен эпир ӗнтӗ сцена шӗмекки пулчӗ пирӗн. Унта артистсем пек выляма та тиврӗ. Пӗрмай хӗҫре анчах пулмалла мар, пӗрмай килте ҫемьере анчах мар. Конкурссенче те хӑвӑра кӑтартмалла тесе шутлатӑп ӗнтӗ эпӗ. Ташланӑ, юрланӑ, кукӑльсене пӗҫернӗ. Пирӗн талантсене питӗ тӑрӑшнӑ кӑтартма сире валли. Конкурс-фестиваль темиҫе тапхӑрпа иртрӗ. Малтан командӑсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, видеороликсем кӑтартрӗҫ. Жюрие тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Ҫавӑн пекех мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе конкурсантсем пурте Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хӗрарӑмсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Тупӑшӑва арҫынсем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем хакларӗҫ. Пурте пӗр саслӑ пулса Элара пӗрлешӗвӗн команди пӗрремӗш вырӑна тивӗҫ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем ку конкурса кашни ҫулах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Андрей Шоклев.